Kekelengen Tuhan, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta untuk minggu si reh. Kata Dibata ibuat i bas Pilipi 4 ayat 10 seh ayat 13. Katana bagenda, "Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku, erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu. Saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken, labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sebab aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana. Seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tema si iberekenNa man banta si jadi ukurenta, e mekap, erlajar i bas kekurangen ras kelebihen. Enda ikawitken ras keugaharian. Keugaharian enda ertina kesederhanaan. Bagelah, kesederhanaan. Jadi, adina perkataan Paulus enda deh kam, gua gelarna, enggo biasa kal, enggo biasa sibegi. Ertina, enda biasa ipakaiken guna ncidahken bahwa kai si lit i bas kita e enggo bias bage. Enda nilai hidup ini, tata nilai orang GBKP situhuna keugaharian e salah sada. Jadi, adi kalak si tek memang isuraken pe, ula min melebihsa. Ula lebihsa kegeluhenna. Adi lebih sen, itu tidak masalah sebenarnya. Artinya lebih, gua ngatakenca, lebih gaya hidupna. Boros. Bagelah. Atau lebih ngeri lagi, lebih besar pasak dari tiang. Lebih besar pengeluaran. Erkiteken gaya hidup. Enggo seh kal dauhna ras tata nilai bage. Tata nilai si ajarken gerejanta, kita ini sederhana. Ya, itu gaya hidup kita orang percaya. Kalak Karo lah, la jegir. Kalak Karo kita kan bage filosofina la jegir. La eteh kal melala bas ia ntah lang bage. Labo teridah kal arah pengenen matanta bage nandangi ia. Nah, itu yang diharapkan. Jadi, karena sebenarnya kan kalau kita pikir-pikir juga, si lit bas kita ini titip Tuhan, me bage. Titipken Tuhan banta, melala titipkenNa, terangkat harga dirinta, bage-bage saja nge situhuna enda. Ini semua dari Tuhan, sekejap mata bisa hilang. Bujur ninta man Tuhan, ipehaga Tuhan kita arah pemereNa. Dah kam adina meganjang ukurta, ntah pe la ertuturin penggunanta, dah kam kecewa si meresa, me bage ia. E maka perlu nilai keugaharian enda. Nah, em kap si itulisken Paulus man kalak Pilipi. Memang, sanga ia i bas penjara enda, tahanan Romawi ya, enda ituliskenna man perpulungen. Situhuna, nimai-nimai keputusen vonis bana, itulisna me enda surat enda. Ban mbiar ia situhuna, ugalah kari perpulungen e kutadingken atena. Janah ia pe sangana terisolasi, kesepian. I bas si e, i bas ia terisolasi, menunggu keputusan, dia mau menguatkan perpulungenna. Sembari dia erlajar menguatkan dirinya. E maka judulna Pengataken Bujur. Pengataken Bujur, padahal ia sangana i bas penjara. Memang ia. Berarti ia mau mendongkrak ini perpulungen si ipajekkenna. I bas masa si e, adina tehna ka Paulus misalna bas penjara, kan goyah ini. E makana ikataken Paulus, meriahlah atendu. Janah iapulina ka perpulungen enda pe. La gia banci kai pe bandu bangku. Memang nggak bisalah dibikin perpulungen ini untuk Paulus. Apalah yang bisa dilakukannya? Membelanya nggak ada kekuatan. Labo sembarangen kal naruhi kai pe ku penjara. Me labo banci kai pe banna. E kap makana itulisna surat ndai Pengataken Bujur man perpulungen Pilipi. Dah kam bage ngenca. Enca katakenna, "Labo atendu la nampati aku, enggo nai nari sampatindu, enggo kuteh gua rahasiana, nggeluh i bas kelebihen, dingen nggeluh i bas kekurangen," nina. Jadi, ertina pengataken bujurna man perpulungen sekaligus mau mengatakan bahwa dirinya sudah bisa menerima bagaimanapun. Bagi ia ka min perpulungen e ngaloken situasi kegeluhen bage kira-kira. Adi aku pe si bas penjara ngasup, ya harapenku kam kerina ermeriah ukurlah, gitu kan. Sikataken Paulus enda inti sikatakenna, "Enggo erlajar aku encukupken alu kai si lit i bas aku." Ini kalau diterjemahkan New English Version, NEV nina, "Aku telah belajar untuk merasa puas." Itu terjemahannya. Jadi, aku belajar untuk merasa puas. Kalau perasaan kan kita yang tata, kan? Kan begitu. Perasaan kan tergantung kita memanajemen hati. Maka adi puas enda, labo dia dari luar, bukan karena dari luar. Itu kepuasan semu, kepuasan semu. Jadi kepuasan itu adalah yang bisa membuat hati ini merasa tidak ada yang kurang. E kap puas. Maka nina rahasia kepuasan hati, i ja i bas kerina keadaan, Dibata enggo mere segala sesuatu. Berarti kan Tuhan sudah melakukan segalanya untukku. Itulah perasaan puas. Adi lit denga siakap ruang kosong i bas pusuhta, sebenarnya kita belum puas. Jadi sebenarnya puas itu bukan ukuran kuantitas atau jumlah, bukan. Puas itu kualitas. Nilai. Maka bagaimana seseorang bisa merasa puas jika dia merasa bahwa dalam segala sesuatu Tuhan mencukupkan dan dia tidak pernah kekurangan? Bage, adi e, ise dage erbanca? Kan kita. Kita yang membuat kita ini puas atau tidak. Kemampuan untuk hidup menang. Nah, ini pun puas ini biasanya diidentikan juga memang dengan menang. Puas kita, bicara lit sayembara, adi iumumken kita juara satu. Langa adi juara dua, lit denga kang si la puas. Ya, sada-sada ia puas ia karena tahu dia bagaimana dia berproses, ya. Tapi lit denga kesempatan untuk tidak puas satu langkah lagi menuju juara satu. Makanya sering puas ini diidentikkan dengan juara satu. Kemenang bage lang. Nah, jadi puas itu bisa dibilang i bas ngalaken situasi nggeluh si berubah-ubah enda. Bagi ukur la bagi ukur, pagit, macem, masin, meser. Semua bisa kita lewati dengan menang. Puas kita. Puas kita. Berubah-ubah ia. E pe lau masalah banta, puas kita. Sebab kai si kataken ndai? Kita bisa melakukannya karena sebenarnya kita sudah punya kuasa. Kuasa si ibereken Kristus. Adi bahasa Indonesia, kuasa dan kasih karunia yang ada pada orang percaya. Berarti ketika kita percaya, kita diberikan kuasa. Diberikan kuasa arah Kesah Si Badia. Kan? Kita sudah menerima Roh Kudus minggu ini kan? LPS kita. Je ka kita turun Roh Kudus. E la kin kap double. Double. Nusur Kesah Si Badia, je ka kita lakon persadan si badia. Nusur Kesah Si Badia e pekerjaan Roh, LPS pekerjaan Yesus. Darah dan daging Yesus. Ya, dekam enggo double, ya pastilah erkuasa lah. Bagaimanalah tidak berkuasa? Kita mendapatkan kuasa dan kita mendapatkan kasih karunia. Dan orang yang mendapatkan itu dimungkinkan melakukan segala sesuatu. Kai pe ngasup aku ngalakenca. Kerina situasi. Itulah yang berkemenangan itu. Kan gitu. Dan itulah kepuasan orang Kristen itu. Hidup berkemenangan. Kerina si reh man bangku, ngasup aku ngalakenca. Erkiteken kuasa si ibereken Kristus. Udah berkuasa kita, turang senina, sudah. Ula ka kita lemah ka. Kita enggo, kerina kita enggo erkuasa. Enggo erkuasa. Maka tampillah sebagai orang yang berkuasa. Buktikan, nyatakan, cidahkan sama orang. Apalah dampak atau apalah indikatornya, apalah yang bisa dilihat orang hari Minggu ndai kita enggo ngaloken Roh, enggo ngaloken darah ras daging Kristus. Kuakap perlu kita rukur mbages. Jangan lagi kalah, termasuk sama sura-sura daging, sura-sura doni. Kita harus hidup kemenangan. Menang. Adi ikawitken ras keugaharian, menang menata kelola semua gaya hidupta, ekonominta, taraf hidupta, derajat hidupta, menang kita kelola, gitu. Tidak ada jabatan, harta membuat kita bergap dengan orang lain. Karena kita hidup dalam keugaharian. Bage ia, maka kalak Kristen, kalak GBKP, bage kin sura-sura Dibata. Dia puas dengan keadaannya, yang, iya, bukan hanya itu, yang puas dengan keadaannya, bersyukur selalu, dan dia bisa menjadi berkat bagi orang lain. Kan itu maknanya kita ada di dunia ini. Lang kai ertina kita nggeluh adi lau lit kal kalak si ngenana misa. Erkiteken melala kalak si ngenana misa, maka kita ada. Adi labo lit si ngenana misa, ma labo lit bage maksudku. Nah, maka mari kekelengen Tuhan, hiduplah seadanya, sewajarnya, dan jadilah berkat. Nyatakan bahwa kita sudah berkuasa atas diri kita dan berkuasa atas seluruh kehidupan kita. Karena kuasa si enggo ibereken Dibata man banta kerina. Adi siperdiateken ka diskusi nina, sipemenaturikenlah palas perukuren Paulus si erbahanca bas penjara pe ia tetap erbelia ukur, ya. Karena dia sudah tahu. Sudah tahu rahasianya. Rahasia Dibata bahwa i ja pa pe, katawari pe, i bas situasi uga pa pe, la pernah itadingken Dibata. E maka lebih pe Dibata pasti berencana. Kurang pe Dibata pasti ncukupkenca. Kelebihen ijadiken Dibata jadi pasu-pasu. Bage ia. Justru bas penjara pe Paulus tetap jadi pasu-pasu. Buktinya sampai hari ini, surat yang dari penjara itu selalu mencerahkan kita. Berarti kan ada jadi berkat. Turun-temurun sampai detik ini. Tidak perlu diragukan lagi. Jadi penjara enggak menghambat Paulus erberita si meriah. Kan begitu. Maka palas perukurenna ya gimana ya? Palas perukurenna kemungkinan besar kasih karunia si ibereken Dibata bana ya. Dia bijak dalam berpikir, bijak dalam merespon apapun yang Tuhan lakukan buat dia. Em palasna kuak kepentaren si rehna i bas Dibata nari ya. Jadi bijak dia. Sue ras pemere si enggo ibereken Tuhan kidekah enda man bandu, apai nge buen ipergunakenndu nehi tuntutan gaya hidup, ntah ngelakoken perkara-perkara si mehuli dingen si erguna nandangi sekelewetndu? Jadi enda masing-masing kita jawabsa. Masing-masing kita kan begitu ya, tidak boleh saling menghakimi. Masing-masing. Gua kin sedekah enda? Ya, deba dah kam jawabta, si perlu e kal pe pendeta la tercukupi kan gitu kan, enggak. Adi bage sitotoken man Tuhan, gelah sampatina kita nehi keperlunta. Janah kam teman kami, si sedekah enda, ya berlimpah kasih karunia, evaluasi ka aku uga kang sedekah enda aku nggeluh, uga kang sedekah enda aku jadi berkat, man bage, masing-masing kita jawabsa. Adi aku secara pribadi, ya, menurutku lah ya, menurutku, adi galangen ningen labo kuakap galangen guna si mehuli. Tapi balance aku bisa bilang lah, masih balance-nya untuk kehidupanku ras untuk orang-orang yang di sekitarku. Adi galang kal ningen, adi berkat Tuhan pe da kam terbatas kang. Tapi udah berpikirnya aku untuk hidup menjadi berkat bagi orang lain. Adi gaya hidup ya masih bisa dikontrol. Masih bisa dikontrol. Asa bancina me bage suruhna kita. Bage suruhna kita. Memang kita mehaga. Adi mbue ibereken Tuhan banta me bage. Jadi kinihagan e ya labo terjeng si ipakai kita, tapi si ihidupi kita, nilai diri kita. Itulah kita bikin sehingga membuat kita bersahaja ya. Bage kekelengen Tuhan kata enda, Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur melala.